Ketika nak buka puasa, lagi bila? Hari Rabu lepas Zuhur. Macam besok, hari Rabu lepas Zuhur. Orang soleh kalau ada hajat-hajat besar, mereka nak panjatkan hari Rabu lepas Zuhur, mereka mohon kepada Allah Ta'ala. Itu di antara kabul doa punya, ya, itu kabul doa. Ketika lagi bila? Khatam Quran. Walaupun bukan kita yang khatam, ada orang khatam, kita duduk bersama, doa kabul. Ketika orang khatam Quran, doa dikabulkan oleh Allah Ta'ala, ya. Maka itu di antara semua tempat-tempat, waktu-waktu, ketika-ketika, ya. Ya, tiga, ya. Tempat, waktu dan orang. Tempat-tempat berkat sisi Kaabah dalam masjid. Waktu Ramadan, hari Jumaat malam, di sisi orang alim, di sisi orang saleh. Rahsia puasa kita dah baca. Adab berdoa, betul? Adab berdoa, ya. Adab berdoa, merendahkan diri kepada Allah Ta'ala. Adab berdoa, sungguh-sungguh minta. Adab berdoa, ingat tetap keputusan di sisi Allah Ta'ala. Adab berdoa, orang-orang alim punya beradab dengan Allah Ta'ala, yang Allah Ta'ala dah atur, Allah Ta'ala dah arrange, Allah Ta'ala dah tulis, dia tak ada doa lagi. Allah atur aku ke, aku nak atur Allah ke? Tak nak. Walaupun boleh doa, ya Allah lapangkan ini, ya Allah aku nak projek ini, ya Allah luluskan aku ini, ya Allah janganlah banjir, ya Allah jangan itu. Itu semua kan memang keperluan kita dan diharuskan, dan kita berdoa dapat pahala, boleh kabul dan dapat pahala Qurannya, dan Allah suka. Tapi ada lebih baik. Tentang rezeki, orang-orang saleh tak doa langsung. Sebab Allah Ta'ala dah bilang, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Itu mereka tak doa langsung. Mereka tentang kesihatan badan, itu kan baik kalau sakit. Dan kalau sakit kan baik dapat pengampunan Allah Ta'ala. Dan yang beri sakit siapa? Allah. Tahulah dia bila dia nak sakitkan, bila nak sembuhkan. Tentang apa? Segala urusan orang kacau kita, ganggu kita semua, serahkan balik pada Allah Ta'ala. Tidak orang buat itu lantaran memang kita ada banyak dosa. Sebab itu hubungan kita dengan Allah Ta'ala tak betul. Sebab itu Allah Ta'ala izin orang masih ganggu dan kacau kita. Kalau dengan kita dengan Allah Ta'ala sincere, Allah Ta'ala piara kita. Kalau orang kacau kita pun kita dapat rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya. Jadi tentang perkara-perkara gitu semua, tentang perkara-perkara kehidupan, mereka tak minta kepada Allah Ta'ala. Mereka minta perkara yang tak boleh tidak, yang Allah perintah, dan kita takut, dan kita memang tak mampu, dan kita memang bila-bila boleh gelincir. Iman, husnul khatimah dalam kubur, dapat taat, dibukakan ilmu. Itu Allah Ta'ala punya kuasa tu semua tu. Allah Ta'ala nak beri, Allah Ta'ala tak beri, Allah Ta'ala tak beri. Itu yang mereka takut jangan tak dapat. Itu yang mereka minta, itu yang mereka amal perkara-perkara lain, mereka gantikan permintaan mereka dengan pujian. Mereka gantikan. Bukan Allah Ta'ala beri baru segala pujian bagimu, ya Allah telah berikan aku nikmat ini. Allah belum beri pun layaknya bagi Allah Ta'ala puji, maka mereka gantikan permintaan dengan pujian. Nabi sebut dalam hadis baginda, sebaik-baik doa ialah pujian. Sebaik-baik doa adalah pujian. Itu orang saleh. Anaknya sakit, demam, Allah, dah dekat hari raya, masuk wad, Allah tengok, nak minta apa? Bapaknya pulanya tukang baca doa. Sana sini orang minta baca doa. Bapaknya angkat tangan, ya Allah, kau maha agung, ya Allah kau maha mulia, ya Allah kau maha pengasih, maha penyayang, maha perkasa, maha suci engkau, ya Allah maha bijaksana, tiada Tuhan melainkanmu. Dia puji Allah Ta'ala dah. Begitu, ya. Apa saja pun perkara berlaku sama dia, tak terbuka mulut dia untuk minta itu dan ini dan itu. Yang dia minta hanya apa? Dia puji Allah. Dan Allah Ta'ala tak tahu apa maksud dia. Anak yang baik, anak yang pintar, ya. Mak dah suruh apa, tidak minta begitu begini. Mak dah suruh, dia buat. Kemudian dia kepingin nak apa semua, maknya tak tahu ke dia kepingin aiskrim? Maknya tak tahu ke dia kepingin kacang goreng? Ya, maknya tahu. Dia tak minta, bahkan dipuji. Mak pandai masak tau, mak saya sayang mak jangan marah saya mak, ya. Mak dia puji mak. Maknya tahu tak dia macam itu? Ya? Beradab, tak berani nak minta, takut yang dia minta tu benda baik ke benda tak baik. That's why kalau orang-orang salih yang adabnya, mereka they don't even have desire. What more to ask? They don't have any desire. So dia tidak ada perkara yang nama unfulfilled desires. Dia tidak ada idaman kalbu. Mereka tidak ada, maka tidak ada berlaku pada diri mereka, tak tercapai idaman kalbuku. Tak ada gitu, ya. Dia tak ada dambaan hati, maka dia tidak ada sampai kecewa hati. Apa Tuhan datangkan, mereka terima. Begitu mereka beradab sangat pada Allah Ta'ala. Cubalah, ya. Mudah-mudahan kita dapat jadi begitu, ya. Jangan kita bilang ni orang-orang lain, kita lain. Kalau kita didik mahsyar, dirinya sama tak?
Masuk barzah sama tak? Sama manusia tak? Sama umat Muhammad tak? Sama diberi ilmu tak? Sama diberi akal tak? Kalau yang baik untuk kita contohi, bukan untuk baik aja, lain. Habis kalau orang jahat pula, boleh kau tak nak lain dengan dia, kau nak sama dengan dia. Perkara dunia dengan orang lain, kau tak nak lain sama dia, kau nak sama dengan dia. Perkara kebaikan aja, orang salih lain. Level kita macam mana? Jangan kita level kita begini, level kita begini. Level kita lah kena naikkan. Level mereka tu dah memang semula jadi, Allah Ta'ala jadikan diri mereka, jiwa mereka begitu. Level kita yang kena belajar dan kena naikkan, kena upgrade adab kita dengan Allah Ta'ala, ya. Terakhirlah. Dan sekali lagi kami ulangi, ya, berdoa tidak berdosa. Minta rezeki, ya Allah kasih aku gaji besar, ya Allah aku nak syarikat itu, ya Allah aku nak sembuh daripada sakit. Boleh minta dapat pahala dan boleh dikabul dan Allah suka. Tapi ini yang kita bincanglah adab kepada Allah yang Maha mentadbir. Adab orang kalau boleh adab kan begitu. Adab dalam majlis makanan. Dia buat makan, kita pun bukan main punya terekam kan boleh makan. Tapi adabnya apa? Jamah sikit aja. Terima kasih sikit aja. Ya, aku betulnya aku lapar dan aku suka pasal kat majlis besar banyak orang-orang besar-besar, aku jadi segan konon-konon aku makan sikit. Padahal aku kalau kat rumah ni habis aku terekam ni. Adab tu namanya adab. Ya, adab dengan Allah Taala. Kalau kita tak nak beradab lain, ada orang yang nak beradab pada Allah Taala. Kita cuba tengok cara-cara mereka beradab pada Allah Ta'ala, bagaimana adab mereka dengan Rabbul Alamin, ya. Yang Nabi sebutkan, Nabi kata wa innaka la'ala khuluqin azim, dan kau wahai Rasulullah atas akhlak yang paling agung. Akhlak tu macam mana? Akhlak pertama ialah dengan Allah. Akhlak pertama dengan Allah yang selalu disebut raditu billahi rabban, aku redha Allah sebagai Tuhan, redha dengan keputusannya, dengan ketentuannya, dengan pilihannya, dengan pemberiannya, dengan aturannya, semua kita redha semata-mata kerana Allah Ta'ala. Itu namanya tingkatan. Ingat ya, manusia tu ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dah beriman, sudah beriman, tapi minta supaya bertakwa dengan sebenar-benar takwa. Bermakna dah beriman pun sama-sama dah beriman, tapi lain tahap keimanannya, lain ketakwaannya. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, jangan kamu mati kecuali dalam keadaan Islam. Bermakna iman boleh naik lebih takwa lagi, boleh jatuh dan jangan sampai di bawah batas Islam. Sampai begitu, ada peringkat-peringkatnya, ya, ada peringkat-peringkatnya. Jangan kita sangka kita dengan orang saleh sama, kita dengan orang-orang alim sama, kita dengan orang-orang yang takwa kepada Allah Ta'ala, orang yang malu pada Allah, orang yang taat pada Allah Ta'ala sama. Tak sama, jauh kita dengan mereka tidak sama, ya. Kita nak tengok macam mana adab mereka. Dan adalah inti ibadat, oleh kerana doa adalah inti ibadat. Doa mukhul ibadah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mukhul ibadah tu, mukh tu apa tahu? Bukan inti tau. Mukh tu sumsum. Sebut mukh tu sumsum, ya. Sumsumnya. Kalau tulang tak ada sumsum boleh bergerak tak? Lembik, repot tulang tu. Jadi doa adalah sumsum ibadat. Dengan doa, ibadat kita jadi diterima oleh Allah Ta'ala. Dah ambil wuduk, doa tak? Doa supaya diterima. Allah maj'alni minat tawabin. Yang mensucikan kita tu wuduk, tapi yang membuat wuduk kita tu menjadi valid ialah doa kita, ya. Sembayang, dah sembayang, lepas sembayang doa tak? Doa. Nabi Ibrahim lepas bina Kaabah pun Rabbana taqabbal minna. Semuanya dia adalah sumsum ibadat. Dengan dia ibadatnya boleh jadi. Ada tulang, ada daging, ada apa semua, tak ada sumsum, boleh jalan tak? Tepuk. Kerana tak kuat tulangnya. Ada sumsumnya terus jadi kuat, boleh bergerak, ya. Baik. Oleh kerana itu, ketika memanjatkan sesuatu doa, seseorang hamba hendaknya khusyuk, merasa hina dan menghadirkan hatinya. Jangan doa sambil lewa, ya. Rabbana taqabbal minna innaka, tak tahu macam mana nak buatkan pun ni. Allah, ya. Sambil macam tak seronok lah apa dia punya doa tu, dia seronok sendiri saja. Tak hatinya pada Allah Ta'ala. Kena dengan Allah Ta'ala. Yang kau minta ni dengan Allah, kau cakap dengan Allah Ta'ala. Dan si yang meminta ni yang banyak dosa, yang meminta ni yang sepatutnya you have to shut up, sepatutnya, pasal you banyak dosa, you cannot even voice out, kau tak boleh bersuara pun. Kalau kita kan, anak kita dah buat salah, Pak minta aiskrim, banyak cakap, kau dah, aku tak benda, kau dah cukup bagus kan, anak kita begitu kan. Tapi Tuhan Maha Pengasih, Maha Penyayang. Yang nak minta yang banyak salah, yang nak minta yang tak patut, yang nak minta yang patut kalau ditimpakan dengan macam-macam kesusahan, yang nak minta dah memang patut ditindak, tapi diberi minta takkah dengan penuh dan takut, dengan adab, dengan gemetar kepada Allah Ta'ala, dengan mengagungkan Allah Ta'ala, dengan syukur diberi izin untuk minta. Begitu, ya. Dengan penuh penghayatan. Dahlah bersalah, minta boleh berdindang-dindang pulanya, minta dengan apa, macam
macam seronok-seronok hati pulanya, tak ada adab dengan Allah Ta'ala, ya, itu namanya tidak ada adab dengan Allah Ta'ala. Khusyuk, merasa hina dan menghadirkan hati, ya. Haji Jamal lah pasal duduk belakang. Jangan sampai ia berada di hadapan Allah Ta'ala dengan hati lalai dan bermain-main. Sikap seperti ini akan membuat Allah murka, ya. Nak sesuatu minta dengan Allah Ta'ala kok tak apa. Cepat masuk Tuan Haji. Terus ke depan. Orang tua-tua tak boleh duduk belakang. Orang tua-tua duduk belakang, aib majlisnya. Orang muda-mudanya kiranya tak ada adab. Biar majlis orang tua-tua yang duduk depan semuanya, begitu ya. Kalau di Darul Mustafa Habib Omar punya jaga tertib begitulah. Kalau nak ada haflah, duduk atas sekali Tuan Haji, duduk atas biar enak. Kalau nak ada acara nanti dia atur duduk. Biasa acara dah gitu, ni acara khas Habib Omar atur duduk. Yang umur 50 ke atas, 40 ke atas pun ke depan. Kita umur 40 ke atas pun duduk depan dah. Kemudian umur 50 ke atas tak ramai lah studentnya. 40 ke atas dengan 50 ke atas semua duduk depan. Kemudian yang umur 30 ke atas. Kemudian yang umur sekian dan hafal Quran dan hadis sekian ribu duduk sini. Yang hafal Quran dan hadis kurang lagi sikit gitu. Jadi yang duduk depan sekali tu, yang dia tak hafal alif betul sekalipun. Alif betul pun tak hafal. Ni apa? Tak hafal lah, alif betul pun tak hafal. Umpamanya lah, ya. Tak hafal alif betul pun kerana dia tua duduk depan. Malu kita dudukkan depan, makin malu kita, ya. Malu kita dudukkan depan pasal tuanya. Kalau di rumah Habib Omar gitulah. Di rumah Habib Omar majlis, budak-budak cukup sekejap tertulis, pasal apa? Nanti budak-budak dia datang awal, dia duduklah mana dia sepatut dia duduk. Nanti kadang dia tak sedar, sementara dia duduk ada orang tua-tua datang, khususnya tamu-tamu dari Indonesia, dari Malaysia. Orang kita adatnya tak biasa duduk depan kan, duduk kat belakang-belakang. Kalau Habib Omar dah datang, dia nampak budak-budak ada kat depan, orang tua ada kat belakang, mesti Habib Omar panggil. Yang orang muda-muda, kenapa kau tak nampak orang tua-tua? Kau tak begitu? Jadi rasa sebelum start majlis mesti semua toleh. Semua pastikan kalau orang tua dia tolakkan ke depan. Kalau orang tua dia tolakkan ke depan. Kalau tidak nanti Habib Omar bisingkan mereka semua. Bisingkan. Kenapa yang muda-muda ni? Kau dah tak nampak lagi ada orang tua-tua kat belakang? Jemput Tuan Haji, jemput. Dia panggil Habib Omar sendiri, panggil ke depan. Allah. Jadi budak-budak benda tu dah diterima. Kita ikut teraplah. Kita ikut terap. Kerana hadis Nabi, bukan di kalangan kami yang tidak muliakan orang tua kami dan tidak mengasihi orang kecil kami, iaitu orang muda kami, begitu ya. Jadi kita yang muda-muda kena hormati yang tua-tua. Muda kata adalah ini sampel sajalah. Kalau kita pun dah tua juga, tetapi yang tua di kalangan yang muda, begitu. Dan kalau kita tengok orang tua dihormati orang muda, percayalah masih muda dia begitu terhadap orang tua. Begitu nanti satu masa zaman nanti orang tua pergi negeri cowboy sekalipun, cowboy pun hormat inti. Uncle have your seat. Cowboy, asal cowboy kan biasa tak tahu hormat orang kan. Cowboy pun hormat inti. Pasal cowboy hormat aku, pasal inti masih muda pernah hormat orang tua. Nanti dah tua, inti pergi negeri mana sekalipun, inti akan dihormati oleh orang muda zaman inti nanti. Tak percaya, inti pergi negeri cowboy. Tidak tua, tengok orang cowboy hormati inti tak? Hormat. Dia tak tembak lagi, ya. Dia kasih pistol lagi. Pak Haji bil Barkah minta bacakan pistol lagi. Begitu agaknya lah, ya. Itu cowboy. Ketahuilah sebaik-baik doa adalah doa yang dipanjatkan pada waktu sahur atau pertengahan malam, iaitu lepas tengah malam. Itu waktu, ya. Iaitu waktu sepertiga akhir malam. Di situ ada waktu istijabah. Waktu istijabah pada malam ada tiap-tiap malam. Pada hari hanya ada pada hari Jumaat. Antara subuh sampai maghrib 1 detik kabul doa. Pada malam, tiap-tiap malam ada waktu kabul doa. Bila? Sepertiga akhir malam. Daripada sepertiga akhir malam, lebih kurang pukul 3, pukul 4 begitu, sampailah waktu subuh, doalah ketika itu betul langit dibuka. Allah Ta'ala menyerukan, siapa yang nak minta akan aku kabulkan. Siapa nak tobat akan aku tobatkan. Siapa minta ampun akan aku ampunkan. Allah Ta'ala menyeru. Allah, pada waktu itu jangan kita tak minta, jangan tidak baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin walau sekali pada waktu itu, ya. Minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala, minta kabul. Dan di sepanjang waktu itu ada waktu detik kabul doa. Kita ibadat pada waktu itu garanti kabul.
Lepas tu di madrasah-madrasah, pondok ya, budak-budak dibangunkan pada waktu tu untuk amal, zikir, munajat. Dah lah waktu kabulnya gitu, doanya pakai Asmaul Husna, ya Allahu ya Allah, ya Allahu ya Allah. Pakai Asmaul Husna pulanya. Apa hajatnya? Minta ilmu, minta apa, mana tak jadi akhlak bagus, mana tak jadi akhlak mulia. Kabul mintanya pulanya minta benda yang fantastik. Kalau dah cikgunya ajarkan pagi tu mintakan apa, tiap-tiap hari doa minta jadi manager, minta jadi director, keluar madrasah semua jadi manager tu. Tapi kerana cikgunya minta perkara kerohanian, perkara akhirat, maka tak nampak zahirnya. Tapi dapat semua tu. Dapat kita tengok wajahnya semua budak-budak yang dah dilatih oleh gurunya untuk doa ya. Waktu pertengahan malam. Doa akan lebih dikabulkan jika dipanjatkan dengan hati yang khusyuk, iaitu ketika seluruh bahagian diri menghadap kepada Allah Ta'ala ya. Doa khusyuk minta pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya. Mohon. Di antara kabul-kabulnya lagi bila? Malam Jumaat, malam awal Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam raya puasa, malam raya haji, 5 malam yang kita dah bilang kena jaga, dan malam Lailatul Qadar sudah tentu. Seluruh bulan Ramadan siang dan malamnya. Lebih-lebih lagi diharapkan 10 malam terakhir. Lebih-lebih lagi pada malam Lailatul Qadar memang tak ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Gabul ya Allah, gabul ya Allah, gabul ya Allah. Pada malam Lailatul Qadar diberikan begitu ya. Lagi di antara yang gabul doa bila? Kalau dengar ayam berkokok. Ayam berkokok ketika tu dia nampak malaikat. Maka doa. Dan doa, ya Allah, apa kabulkan hajat aku, mohonkan ya Allah. Ketika dengar ayam berkokok, ketika hujan turun menderu dengan lebatnya, ketika tu rahmat Allah Taala turun, doa. Lagi doa bila? Di sisi Kaabah semuanya tu tempat kabul doa. Di Mekah semuanya tu ya. Di sisi Kaabah Baitullah. Di sisi orang alim. Sebagaimana Nabi Zakaria, hunalika da'a Zakaria rabbah. Nabi di situ doa, di situ tu di tempat tu ada siapa? Siti Maryam. Siti Maryam waliyah, Nabi Zakaria pamannya. Ibu Siti Maryam sama isteri Nabi Zakaria adik-beradik. Jadi pangkat paman lah. Tapi ketika tu dia masuk nampak Siti Maryam, wali budak ni. Padahal ini Nabi dan Rasul. Masih menghargai kan waliyah ini ya. Dia ada buah-buahan musim panas pada musim sejuk punya ada musim panas. Zaman dulu bukan ada simpan stok, bukan ada apa semua ya. Dia tahu ini budak ni waliyah, dia minta hunalika tu menunjukkan tempat di situ. Di sisi orang soleh, atau di makam-makam orang soleh. Kita mintanya kepada Allah, bukan minta dengan Habib tu. Kau jangan tak tahu. Mintanya dengan Allah. Kita orang ahli sunnah jemaah. Kita pegang tidak beri manfaat, tidak beri mudarat kecuali Allah Ta'ala. Tapi ada hamba-hamba yang Allah pandang dia, lantaran Allah Ta'ala pandang dia, Allah Ta'ala kabulkan doa kita. Ya. Baik. Lagi bila? Pada hari Jumaat. Lagi bila? Antara azan dengan iqamah. Doa sangat makbul. Sebab itu kita doa, minta besar situ doa untuk Rasulullah punya Maqamah Mahmudah. Doa untuk mak bapak, doa untuk anak-anak antara azan dan iqamah. Lagi bila? Seusai sembahyang. Doa kabul. Lagi bila? Doa kabul punya lagi. Apa? Ketika azan tengah kumandang. Ketika azan tengah kumandang, angkat tangan, ya Allah, sampaikan hajat begini, ya Allah, sampaikan ya Allah segala apa orang-orang yang khidmat dalam agamamu, ya Allah, bukan khidmat dengan kita ya, khidmat pada agama Allah. Kau ganjari dengan sebesar-besar ganjaran, kau selamatkan mereka dunia dan akhiratnya, kau luluskan segala hajat mereka, ya Allah, kau pelihara mereka daripada mara bahaya dunia akhirat, zahir dan batin. Mintakan tengah azan kumandang, mintakan. Lagi bila? Ketika nak buka puasa. Lagi bila? Hari Rabu lepas zuhur. Macam besok, hari Rabu lepas zuhur. Orang soleh kalau ada hajat-hajat besar, mereka nak panjatkan hari Rabu lepas zuhur, mereka mohon kepada Allah Ta'ala. Itu di antara kabul doa punya ya, itu kabul doa. Ketika lagi bila? Khatam Quran. Walaupun bukan kita yang khatam, ada orang khatam, kita duduk bersama, doa kabul. Ketika orang khatam Quran, doa dikabulkan oleh Allah Ta'ala ya. Maka itu di antara semua tempat-tempat, waktu-waktu, ketika-ketika ya. Ya, 3 ya. Tempat, waktu dan orang. Tempat-tempat berkat sisi Kaabah dalam masjid. Waktu Ramadan, hari Jumaat, malam. Di sisi orang alim, di sisi orang saleh ya. Begitu, di sisi wali-wali Allah. Hidup baik, mati baik. Baik ya. Alangkah indahnya ketika seorang hamba yang hina dan miskin berdiri di hadapan Maharaja yang Maha Agung, Maha Pengasih dan Maha Penyayang, meletakkan tangan kanannya atas telapak tangan kiri dengan hati hancur luluh ingkisar, merendahkan diri dan ikhlas berdoa kepadanya. Ya Allah, ya Allah. Doa macam mana? Nak gini ke nak gini? Orang bincang, ulama bincang. Ini dapat banyak.
Kalau gini, tepat tak tumpah. Gini pun boleh, gini pun boleh. Kalau doa kunut, tutup. Kenapa? Pandangnya tempat sujud, maka kita blok. Jadi kita nak taruh gini, ialah paras tangan kat mana? Kalau kita tempat sujud, kita tengok tempat sujud, dia betul-betul setentang dia. Jadi antara, jadi tangan tu jadi tempat kita punya renung. Jadi renung tapak tangan kita. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait. Begitu ya. Jadi kita punya doa nak buka tangan itu dan angkat tangan. Arwah guru saya Ustaz Ahmad San Haji ya. Kalau orang angkat tangan, jangan pemalas. Tangannya letak bawah. Orang doa tangan. Angkat tangan dengan Tuhan kok angkatnya begitu. Jangan pemalas. Dia kalau bilang begitu, dia bukan pemalas, tak boleh. Pemalas. Itu dia punya perkataan dia. Biar tepat sekali ya. Orang doa kok tangannya letak saja begitu. Jadi nak minta dengan Tuhan yang Maha Agung tau kok begitu ya. Samalah kau nak minta apa-apa semua mesti borang isinya conteng-conteng ini. Ambillah. Gitu, boleh. Kalau aku jadi sihat borang tu ya. Ini Rabbul Alamin ya. Tak diterima oleh Allah Ta'ala. Tapi orang kafir tu tak doa kok dapat macam-macam ya. Dapat kaya, dapat sihat, dapat projek besar-besar. Semua dia orang yang dapatkan. Dapat sihat, dapat cerdas, dapat apa, dapat masuk Olimpik, dapat apa. Semua kan orang dia semua kan. Mungkin dia ada doa tak? Kan tidak ada ya. Kok dapat ya? Semua benda dunia yang tak ada nilai. Tak doa pun boleh dapat. Benda dunia tak ada nilai. Seperti sebelah kepak lalat saja yang mereka minta. Maka Allah Ta'ala beri. Tak minta pun boleh dapat ya. Sebuah syair, labistu thawbar raja wan nasu gad raqadu wa bitu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli naibatin wa man alaihi likashfid durri a'tamidu ashku ilaika umuran anta ta'lamuha ma li ala hamliha sabrun wala jaladu wagad madattu yadi bidzulli mubtahilan ilaika ya khaira man muddat ilaihi yadu fala taruddannaha ya rabbi khaibatan fabahru judika yarwi kulla man yaridu. Ku kenakan pakaian harapan ya, pakaian harapan saat manusia terlelap dalam tidurnya. Wah, dia bermadah dengan Allah Ta'ala ya. Dia bermadah. Kalau wali-wali cakap dengan Allah, kau jangan menyampuk. Dia bercakap dengan Tuhan yang ya man la yahtaju ilal bayani wa tafsir. Wahai Tuhan yang tidak memerlukan penjelasan dan tafsir. Dia cakap dengan Tuhan dia, bukan cakap dengan kita. Maka kadang-kadang keluar perkataan-perkataan yang kalau kita cakap, na'udzubillah, yang kadang-kadang jadi dosa, kadang boleh jadi kafir. Tapi mereka cakap dengan Tuhan mereka, dan Tuhan mereka tak perlukan apa penjelasan, dan Tuhan tahu apa maksud. Di antara wali-wali kalau doa minta, wahai Tuhan yang aku mendengar engkau, kau tak mendengar aku. Aku melihat engkau, tak melihat aku. Kau jangan bilang, apa ni cakap? Dia tak cakap dengan engkau, dia cakap dengan Tuhan. Dan Tuhan tahu apa maksud dia. Dan apa yang di sebalik hati dia, dia tak payah suadakan. Tuhan dah tahu. Wahai Tuhan, aku melihat engkau dengan pemurahmu, dengan pengasihmu, banyak anugerahmu. Kau tak melihat aku jadi hamba yang patuh padamu. Kau lihat aku dalam lain. Wahai Tuhan, kau mendengar aku mendengarmu, kau tak mendengarku. Aku mendengar seruanmu, ud'uni astajib lakum. Aku dengar seruanmu, ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Tapi kau tak mendengar suara aku, subhanallah, subhanallah, rabbana, rabbana. Itu maksud dia. Dan dia tak payah jelaskan, Tuhan dia tahu. Dan dia cakap dengan Tuhan dia, bukan cakap dengan kita. Kalau kita nak doa yang begitu, kau kena pasti apa dalam hatimu. Salah-salah cakap itu bawa batal kepada syahadat. Kita lain level. Ini wali-wali punya cara doa. Kita jangan begitu ya. Setengah wali. Orang kita baca kitab Untayan Wali. Orang-orang alim, qadi berhimpun minta hujan. Tak hujan juga. Kali satu orang perhati, ada satu wali dia ingatkan nak pergi himpunan orang minta hujan. Rupanya dia masuk ke satu masjid buruk, masjid yang dah lama tak pakai orang. Dia masuk, dia doa. Satu orang je dia doa. Ya Allah,
Kenapa kau dah lokek sangat ke? Kau dah tak ada air lagi ke? Lembu dah mati tahu, kambing-kambing dah mati. Takkanlah kau tak kasih kemarin kau beri, kenapa kau tak beri lagi? Kau dah tak ada air lagi. Kalau kita begitu kurang ajar. Batal syahadat. Ini dia orang sampai makam mahbub indallah. Dicintai oleh Allah. Dia cakap begitu, sekejap lagi hujan betul turun lebat. Dan tak ada rahmati dia. Siapa dia, siapa kita. Cara dia cakap tu bukan menghinakan Allah Ta'ala, mengagungkan Allah Ta'ala. Macam mana? Apa dalam hati dia kita tak tahu. Dia bukan orang yang kurang ajar dengan Allah, dia bukan orang yang biadab dengan Allah Ta'ala, bahkan dia orang yang mengagungkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Mereka cakap sampai begitu lagi dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Itu cara mereka punya munajat. Kita jangan seorang badui, dia ada buat dosa apa, di makam Rasulullah, dia doa, Ya Allah, ini kekasihmu, Ya Allah, aku hamba-Mu, Sayyidina Muhammad kekasihmu, Iblis adalah musuhmu. Kalau engkau ampunkan aku, dah tentulah happy kekasihmu, kecewa kekasihmu, kecewa musuhmu. Tapi kalau engkau tak ampunkan aku, kecewa kekasihmu, kecewa aku, kecewa kekasihmu, happy musuhmu. Takkan kau nak buat musuh kau happy? Ampunkanlah aku. Pandai dia minta gitu ya. Pandai dia minta gitu ya. Lepas tu dia jalan. Satu wali kat situ tengok, aneh doa badui ni ya. Orang wali tertidur, mimpi jumpa Rasulullah, panggil badui tu, bilang doa dia Allah Ta'ala kabulkan. Dia pakai cagaran begitu. Cagaran. Ada satu orang tak pandai ibadat, bapaknya mati, tak ada orang nak sembahyangkan, tak ada apa, dia tinggal pun kat tengah-tengah sendiri, anak beranak je. Anaknya nak sembahyangkan, bapaknya pun tak tahu. Dah mandikan sikit lebih kurang, nampak satu pakcik badui, pakcik sembahyangkan mayat bapak saya boleh? Boleh. Pakcik badui, dia seorang je sembahyangkan mayat bapaknya, kemudian dah kebumikan dah. Malam anaknya mimpi bapaknya makan daging. Kalau mimpi orang mati makan daging tu, maknanya dapat full nikmat tau. Makan daging. Mesti pakcik badui ni wali kau. Bapak aku ni jenis banyak dosa punya orang, tak campur orang dalam banyak dosa, tak campur orang, duduk pun kat tempat terasing begini. Satu orang badui doakan dia je kok boleh dapat mimpi makan daging. Wah, ini maknanya istimewa. Jangan-jangan badui tu wali. Cari-cari tak jumpa. Sekali sekian berapa lama badui tu lalu lagi. Pakcik ingat tak? Oh ya, tak payah aku doakan. Pakcik wali ya. Apa pula? Aku orang biasa saja, aku badui gini kok wali. Habis pakcik sembahyang seorang aja, bapak saya dapat mimpi makan daging. Maknanya Tuhan kabulkanlah. Aku sembahyang, aku minta, Ya Allah, aku ni badui, miskin, tapi akhirnya aku ada bela kambing. Sengkit aku pun kalau ada tamu, aku sembelih kambing, aku kasih dia makan. Sekarang kau ada tamu, kau datang, kasihlah dia makan daging, Ya Allah. Tuhan kabulkan dia. Yalah. Itu dia punya minta dengan Allah. Jadi cakap dia dalam bahasa Arab kan, boleh dalam bahasa Arab boleh cakap apa kan? Dia cakap begitu, Allah kabulkan. Begini dua orang punya cara minta begitu ya. Tapi dengan tulus ikhlas, dengan merendahkan diri, dengan hinakan diri ya. Dan Allah Ta'ala Maha mengetahui akan kerendahan hatinya. Cakapnya macam kurang ajar, tapi jiwanya tak kurang ajar. Jiwanya merendahkan diri pada Allah Ta'ala. Begitu minta ya. Satu lagi saya ajar satu cara doa. Boleh tulislah. Kalau nakkan anak bersalin ke apa, nak akan bersalin minta air susuh, doa Fatihah atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian alhamdulillahirabbil alamin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma paringi gampang, Allahumma paringi gampang, Allahumma paringi gampang. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, alhamdulillahirabbil alamin. Dah. Ya Allah berikan kemudahan, Ya Allah berikan kemudahan, Ya Allah berikan kemudahan. Dah. Dah, gitu ajalah doanya. Kabul lah. Insya-Allah mudah beranaknya. Senang. Saya ijazahkan doanya. InsyaAllah ya. Senang gitu ya. Gitu. Cakap dengan Allah. Bahasa-bahasa kita Jawa cakap Jawa lah. Orang dengar doa Jawa, ini serapah ni serapah. Takkan Jawa serapah je. Jawa pun ada doa juga ya. Allahumma paringi gampang, Allahumma paringi gampang, Allahumma paringi gampang. Gampang tak? Gampang. Ya Allah tak ada yang gampangkan. Baik ya. Baik. Ku kenakan pakaian harapan saat manusia terlelap dalam tidurnya. Sepanjang malam ku terjaga mengadukan masalahku kepada Tuhanku. Ku katakan kepadanya, wahai harapanku dalam setiap musibah dan sandaranku untuk menghapuskan keburukan. Ku adukan kepadamu berbagai hal, sedangkan Engkau Maha mengetahuinya. Aku tak sabar dan tak sanggup memikulnya. Ku tengadahkan tanganku dengan hina berdoa kepadamu, wahai sebaik-baik Tuhan, yang kepadanya tangan ditengadahkan. Jangan kau tolak sia-sia. Sungguhnya lautan kemurahanmu
akan menghapuskan dahaga setiap orang yang mendatanginya. Allah, ya, puji Allah Ta'ala. Tak sebut pun masalahnya apa, cuma menghadap, ya Allah aku menghadap begini, ya Allah kau maha mengetahui apa yang aku dapat, ya Allah aku serah padamu, ya Allah bantu aku, ya Allah. Dah, itu saja, ya. Begitu, ya, adab-adab orang salih. Berikut adalah beberapa syarat terkabulnya doa. Memakan makanan halal, dipanjatkan secara terus-menerus tanpa henti, ya. Bagi urusan yang sangat penting, maka sebelum berdoa hendaknya dia bersedekah dengan baik, mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Sedekah atau hadiah tersebut diberikan kepada orang saleh yang fakir, yang tidak diketahui keadaannya maupun keadaan keluarganya, juga kepada kaum miskin. Perbuatannya ini membuatnya dekat dengan Allah, sehingga doanya pun akan lebih cepat dikabulkan. Dia juga harus berusaha menyembunyikan doanya, terus menerus berdoa sesuai nilai permintaannya. Selalu meminta tolong kepada Allah Azza wa Jalla, bersujud dengan wajahnya yang mulia ke bumi atau tanah dengan air mata bercucuran dan menghinakan diri kepada Allah Ta'ala. Begitu. Ada hajat besar, cari satu ustaz doakan, kasih 1,000. Oi, kata kau lah, pun boleh jugalah. Ustaz tu untunglah. Tapi engkau ada adabnya, ya. Caranya macam mana? Makan mesti halal, ya. Kalau makan tak halal tak boleh, ya. Nabi nampak orang doa, ya Rab, kusut masai berdebu di tengah padang pasir dalam keadaan musafir. Nabi bilang macam mana nak dikabulkan? Makanannya haram, pakaiannya haram, semua itu adalah haram. Badan kita, baju kita, daripada kain tenunannya itu, satu lembar daripada benang yang haram aja, doa kita tak ditolak oleh Allah Ta'ala, ya. Makan biar yang suci dan yang halal, ya. Makan yang tak halal semua tu Allah tertolak doa, tertolak amal, ya. Makan yang halal. Kemudian panjatkan terus menerus tanpa henti. Ingat, ya, yang nama doa kabul tak kabul lain cerita. Doa tu aja dah dapat pahala kerana berdoa. Lepas itu kau jangan kepo. Orang doakan, Allah ampunkan dosa fulan-fulan, ya Allah sampaikanlah pahala aku begini-begini kepadanya. Sampai tak sampai? InsyaAllah sampai. Kalau tak sampai sekalipun, pelakunya tak berdosa, tak masuk neraka kerana mendoakan orang. Ada tak? Tak masuk neraka, confirm. Jadi kau jangan bilang ini bid'ah masuk neraka. Kau yang bilang masuk neraka. Allah Ta'ala tak bilang dia masuk neraka. Allah bilang ud'uni astajib lakum. Dan Allah Ta'ala suka kalau orang berdoa. Orang tak doa, Allah Ta'ala murka. Itu ada. Kau orang berdoa kau bilang masuk neraka, kau yang salah fahamkan arti hadis Nabi. Doa tak kabul sekalipun, taruhlah memang tak sampai, tetap yang mendoa tu tidak berdosa, bahkan dapat pahala. Kerana berdoa adalah satu ibadat, ya. Baik. Tanpa henti-henti, ingat, ya. Setiap kali kita doa, ya, Allah Ta'ala bilang astajib lakum. Itu jawabnya terus serta-merta. Ud'uni astajib. Kau doa pada aku, tak ada nescaya lagi, tak ada fa astajib lakum lagi, tak ada. Terus astajib lakum, serta-merta jawabnya. Bermakna serta-merta. Tapi aku doa-doa aku tak dapat, ya. Jangan kau tengok, ya Allah tu maha kaya, ya. Cara kabulnya Allah Ta'ala tu lain, ya. Siapa lagi tahu diri kita? Allah ke kita? Ya Allah. Siapa tahu future kita? Kita ke Allah? Ya Allah. Siapa tahu tentang perkara yang kita minta tu perlu tak perlu, penting tak penting, bahaya tak bahaya, ataupun ada cara jalan lain Allah Ta'ala boleh keluarkan. Ya Allah. Kau minta. Setiap kali kita doa tidak akan sia-sia. Berlaku sama ada salah satu daripada 4 perkara. Sama ada kontan awak dapat serta-merta ketika itu dapat, alhamdulillah. Ataupun Allah Ta'ala hindarkan pada waktu yang akan datang, yang awak lebih memerlukan. Sekarang kalau awak dapat, nanti awak tak pandai handle. Awak tak pandai handle benda tu, awak menyalahgunakan dia, dan sebetulnya awak tidak begitu memerlukan sekarang ini. Nasib baik kau dapat sekarang kan dah habis. Nasib baik dapat kemudian, boleh berterusan dan boleh berterusan lagi. Ataupun Allah Ta'ala gantikan dengan satu bala yang nak turun. Sebab kalau bala nak turun, doa naik, bala dengan doa dia belaga. Ada riwayat mengatakan bala itu tertolak lantaran doa yang naik. Ada mengatakan bala dengan, kalau tak sampai tertolak pun, dia sentiasa menahan bala tak boleh turun sampai yaumul qiyamah. Sampai hari kiamat bala tak turun pada kita, ya. Ataupun Tuhan simpankan pada akhirat. Sebab itu minta, ya, minta jangan alang-alang. Minta, ya Allah berikan aku mahli gaib besar. Ya Allah berikan aku syarikat kilang keripik. Ya Allah berikan aku gudang kasut. Ya Allah berikan aku istana. Ya Allah berikan aku kuda 500 ekor. Ya Allah berikan aku
gajah 5,000. Ya Allah, berikan aku sawah sampai 500 juta ekar. Kau minta. Minta. Walau nampak macam benda main-main sekalipun, kau minta. Semua masuk dalam rekod. Kau mati tengok. Dia bentangkan, ni doa yang kau minta kemarin tertahan. Minta. Dan kalau gitu orang minta semua boleh dapat. Ya. Dan tak mudah nak minta. Betul tak? Kita saja minta tak? Kan tak minta. Minta. Benda yang tak logik pun kau minta. Di akhirat tak ada benda yang tak logik kan? Dari sisi Allah Ta'ala tak ada yang tak logik. Memang Tuhan dah sediakan, sebab itu kau digerakkan untuk minta. Minta yang kalau jangan dengar orang nanti orang ketawakan ya. Minta istana sampai 500. Minta gajah sampai 6,000. Kenapa gajah kok 6,000 umpamanya? Suka hati akulah. Ini suka hati. Kau minta. Ya Allah, minta kebun durian ya Allah, semuanya musangking ya Allah, buahnya besar-besar ya Allah, tempayan buahnya. Boleh tak? Boleh ya. Dunia tak dapat, akhirat confirm dapat. Jangan kata dunia tak dapat ya. Dunia boleh dapat tau, cuma kau belum dapat, kau tak terbayang ya. Dulu ya, kita tak terimagine orang tiap orang ada handphone tau. Dulu satu kampung satu phone aja, rumah pengulu sama kedai Cina. Itu saja. Semua satu kampung Malaysia dan Mara ada nombor telefon dia. Orang bilang, katanya ya satu masa nanti tiap-tiap rumah ada telefon. Ya, tiap rumah ada telefon. Kaya ke gitu ketika tu ke semua orang? Bilang, ada pula orang bilang, bukan tiap-tiap rumah, tiap orang ada handphone. Macam mana ya? Tiap orang ada phone. Kita bayangkan telefon tu kan besar. Kita kalau anaknya 13 orang, kan anaknya 13 phone deret gitu. Macam mana ya? Apa perlu sih satu orang bawa handphone sampai phone-nya satu orang satu? Tak terbayang. Tapi betul tak sekarang satu orang satu phone sendiri? Makan ayam aja. Zaman kita dulu masih kecil, setahun sekali makan ayam tau. Orang bilang satu zaman nanti akan mewah, korang akan makan ayam tiap-tiap hari. Orang kiai-kiai dulu cakap tau. Kita tak bayang dulu kok makan ayam hari-hari macam mana ya? Sekarang betul tak? Kau minta apa durian musangking besar. Kali satu zaman, betul rupanya sekarang musangking dah ditaruh baja, taruh apa jadi besar gini. Dunia saja boleh kabul, ini kan pula di akhirat ya. Kau minta benda yang aneh-aneh, kau minta kabul. Tak dunia dapat akhirat ya. Sebelum berdoa hendaknya dia bersedekah. Bersedekah dengan baik. Sebab itu kau jangan tak faham. Kau jangan otaknya tu very apa kita bilang negative thinking. Suudzon saja dengan sama-sama mukmin. Tak bagus. Doa di sisi orang saleh, betul tak? Makam wali-wali. Kadang orang tanya sama kita tau, apalah kau punya soalan ni? Ustaz, apa hukum makan pulut kuning? Kok tanya apa hukumnya? Apa nak jawab? Boleh makan aja. Kita bilang hukumnya makan pulut kuning, hukumnya lazat. Kau jangan bilang halal haram. Memang halal lah, yang masak orang Islam, yang masak nyonya baru kau boleh tanya halal ke haram ke, apa hukumnya. Yang masak Mak Haji, yang bawa Pak Haji, hukumnya lazat. Cuma jangan makan banyak-banyak, kolesterol tinggi ya. Maknanya boleh lah, apa tak boleh? Bukan itu kena sajen. Ni kau kena faham ya. Orang pergi ada hajat ya. Kalau di Jawa sana, di makam Habib Noor, orang bawa pulut kunyit. Sebab tengok, orang kalau ada hajat, nak kabul hajatnya sedekah. Nakkan besar hajatnya sedekah. Bukan dah dapat baru sedekah. Dan sedekah ataupun hadiah beri kepada orang saleh, beri kepada orang-orang ahli ibadat, beri ke fakir miskin. Dan kalau nak sedekah tu, beri yang terpaling baik punya sedekah. Ikut kadar hajatmu. Kasihlah ada RM3. Nak minta jadi manager. Kasih. Kau nak jolok pun tak sikit tau. Betul tak? Saya tak tahu dah, saya tak pernah jolok, tak pernah kerja jadi manager. Katanya mahal juga ya, joloknya pun banyak, ilmunya tebal juga ya. Allah. Ini bukan kira kau jolok Allah. Kau minta Allah redha, sebab sedekah tu memadamkan murka Allah. Dan sedekah tu menjadi kabul doa, ya. Dan kalau sedekah, kasih yang terpaling baik. Dan sedekah tu sama ada makanan, pakaian ataupun wang. Beri. Pakaian, orang kasih persalinan pakaian. Dan biasa orang kasih makanan, sebab orang-orang fakir miskin dapat makanan dia suka. Dan bagi orang Melayu, makanan paling baik apa? Bukan martabak, bukan biryani, pulut kuning. Itu makanan pengantin, makanan diraja kan.
cantik, kasih orang, kasih dengan lauknya, rendangnya, dengan hajat supaya Allah Ta'ala kabul. Orang dapat pulut kuning kan happynya semacam, wah sedap lah, enak lah orang makan. Cantik-cantik, kasih pulutnya satu dengan apa, ada sedang daunnya, ada rendangnya, ada telur merahnya, ada apa, betul-betul kasih hias biar orang gembira. Bukan sajen, bukan untuk kasih Habibnya makan, bukan untuk kasih apa almarhum Habibnya makan, bukan untuk kasih roh kiainya makan. Yang ada orang bilang, tapi ini bukan kira sajen ke Ustaz? Bukan, ini termasuk dalam bab ini. Sedekah yang terbaik mungkin. Orang gembira saja Allah Ta'ala kabulkan doa engkau. Kau beri sedekah memadamkan murka Allah. Allah tak murka saja doa kau kabul. Dah kabul doanya, beri lagi tanda kesyukuran pula. Lagi besar lagi, ada engkongnya lagi. Kalau engkong tu apa? Ayam seekor lagi. Kalau kabul doanya lagi besar, tanda syukurnya lagi lagi. Kok sikit-sikit aja syirik. Bukan. Jangan sembarang tuduh orang ya. Syirik tu apa, tuduhan paling, kau tuduh orang pencuri saja tak bagus ya. Tuduh orang syirik tu maknanya kau tuduh dia kafir, tahu, naudzubillah. Syirik tu maknanya menyekutukan Allah kan. Ya, takkan kasih pulut kunyit aja kafir hukumnya. Mana kau belajar kitab tauhid? Allah, bukan sajen. Kalau nak tahu beza sajen tak sajen, kalau sajen nanti orang tak dia taruh depan kuburnya, taruh lilin, taruh bunga, hadap depan kuburnya betul. Ada limaunya, ada tak ubah macam yang kita selalu nampak lah. Ya, begitu. Dia asapkan kemenyan. Kadang 2 hari. Kalau tak 2 hari pun dah petang. Tak ada pula boleh, yang ada 2 hari, yang ada setengah hari. Takut yang basi punya setengah hari. Ada kita taruh 2 hari, 2 hari, kalau taruh 1 hari ya. Sajen tu semua ya. Taruh. Nanti dah puas dibacakannya, dihapakannya gitu, baru bagi-bagi orang. Sajen ya. Sajen pun boleh makan juga. Tapi tak, perbuatan tu tak bagus lah. Bermaknanya dipersembahkan kepada si mati. Tak boleh. Itu tak boleh ya. Itu benda-benda khurafat. Ini tak ada, kalau kasih makan Habib no, tak ada kasih Habib, makan Habib, tak ada bagi itu jam juga, orang kasih itu jam juga kita potong, kita bagikan orang. Kadang-kadang satu set sekali, kasih. Ada yang datang orang adim, orang apa, satu set sekali kita kasihkan dia. Begitu. Tak ada tunggu, kan kita bilang, nanti dapat tak? Nanti dapat dah ada bau-bau kemenyan tak? Dah bertabur bunga tak? Tak ada kan? Itu jam juga nanti dapat. Itu namanya sedekah ataupun hadiah kerana hajat. Bukan sajen. Sajen itu persembahan untuk ahli kubur. Bukan itu amalan kita. Itu orang-orang agama lain ada buat begitu. Bukan agama kita. Jadi kita tengok, sebab itu di makam-makam taruh orang-orang alim bagus. Jadi dia boleh ajarkan orang macam mana orang bawa pulut kunyit ke apa semua. Tidak disalah artikan, tidak disalah doakan. Tak gitu. Ini persembahkan depan Habib dulu. Persembahkan depan Habib dulu. Tak boleh. Kalau atas pasang orang alim maka Habib tu pasang orang tukang baca doa. Doa reciter namanya ya. Jadi orang datang semua di tengah masjid, mari saya ajarkan baca doa. Tawasul macam mana caranya. Ini hadiah niatkan begini. Bawa nasi pulut kunyit ke, bawa biryani ke, bawa apa ke dengan niatkan begini. Dosa tak? Kan tak dosa, dapat pahala. Begitu ya. Yang sebaiknya, dan bagi orang Melayu sebaik makanan ialah apa? Pulut kuning. Makanan pengantin, makanan letak di atas pelamin, makanan hidangan pada tamu-tamu istimewa, makanan hidangan raja-raja, setahu kita lah ya. Itu indah kan, cantik kuningnya. Kau nak bikin kulit hijau pun boleh, kulit kelabu pun boleh. Dah biasanya warnanya kuning cantik, telurnya merah, telur purple pun boleh. Telur merah kan cantik sikit kan. Suka hati kau semuanya gitu. Semua tu budaya kita, pada budaya kita yang istimewa itu. Itulah kau kasih. Kalau kat negeri India, negeri Arab, kau jangan kasih pulut kunyit. Kau kasih lain benda. Pada mereka makanan istimewa dia ke biryani ke, ya. Kalau di China kau jangan kasih pulut kunyit. Kau kasih apa? Ni Hong Kong ke apalah agaknya lah ya. Keistimewaannya ya begitu. Kalau keistimewaan kita ya begini. Jadi bukan ancak, itu bukan ancak. Ancak tu sajen ya. Bukan ancak dan bukan sajen ya. Itu adalah beri sedekah. Jangan kau salah artikan. Ya. Jangan salahkan. Kau boleh tanya, Ustaz, pulut kunyit boleh makan. Satu lagi birthday. Birthday kan potong kek. Itu pun orang Muslim. Ustaz, hari jadi boleh potong kek ke? Apa punya tanya? Boleh lah. Takkan hari jadi tak boleh potong. Hari lain makan kek pun kena potong tak? Kan potong ke hari jadi tak boleh potong keruk pasal lagi jadi keruk. Tak betul. Potonglah bukan kerana menyembahkan kek itu ke apa. Lilin-lilin tu tak baguslah, syiar orang-orang Nasrani ya. Syiar orang-orang Majusi. Kita potong kek pasal dia punya hari jadi, kasih kuih yang cantik, yang enak, besarkan hati dia potong, kemudian orang lain makan. Kan sama-sama bukan dia makan. Apalah pula, kenapa tak boleh potong? Tak hari jadi pun makan kek kena potong. Takkan hari jadi tak boleh potong ya, pasal hari jadi tak boleh potong keruk semua, keruk. Begitu. Kadang-kadang susah nak jawabkan dia. Allah. Alamak, susahlah.
Semua pandangnya negatif aja ya. Semua pandang negatif. Pengantin sanding atas pelamin. Kan pelamin dalam rumah. Dalam rumah. Patutnya dalam rumah. Dan yang tengok ada keluarga perempuan. Laki-laki tak ada masuk ya. Apa hukum? Tengok, sanding tu apa? Ustaz, sebelah perempuan nak bikin pelamin dah Ustaz. Saya tak nak apa sanding. Tanya, sanding tu apa? Duduk atas pelamin. Duduk ke diri? Duduklah. Saya tanya, mak awak punya tetamu datang yang ramai-ramai tu, diri ke duduk? Duduk. Takkan pengantin tak boleh duduk, lemahlah kaki dia. Pengantin dia tak boleh duduk diri aja. Bolehlah duduk pasal dia kahwin, hari tu istimewa, tempat duduk dia pun istimewa, baju dia pun istimewa. Dia sendiri dinamakan pelamin. Dah. Pandang gitu jangan sudah mendudukkan pengantin di tempat yang cantik. Dosa tak? Kau pandang gitu aja dosa tak? Kan tak dosa. Habis mentayangkan dia tutup aurat, yang pandang yang berdosa. Yang pandang yang berdosa. Lagi dalam rumah, yang lelaki-lelaki nak jenguk tu bikin apa? Dalam rumah kan ada perempuan saja yang lihat makcik-makcik dia saja begitu kan. Begitu. Begitu. Pun orang suka pandang negatif sekali lah. Pelamin aja orang macam-macam. Orang apa? Pulut kunyit aja orang cakap bukan-bukan. Alamak, semua itu ya. Apa kita bilang ya? Potong kek pun bukan-bukan. Alamak, susahlah ya. Pandangnya negatif saja ya. Pandangnya negatif saja ya. Sempit ya. Itu sempitlah tu. Susah mau cakap. Kasih orang fakir miskin yang orang tak tahu keluarganya, tak tahu apa, kita tahu dia fakir miskin, pelan-pelan kasih sama dia, hajat besar. Habib Omar bin Hafiz, kalau tengah luar negeri ada masalah, ini sudah meninggal punya orang, kita boleh ceritalah. Telefon anak Nabi Tarim, jumpa Habib Husin Haddad mari sini. Habib Husin tu wali Allah, alim, tapi macam orang gelandangan gitulah. Wali punya keadaan ada masalah. Habib Omar tu telefon anaknya, dia ditarim, ambil wang sekian beri kepada Habib Husin, minta doakan abah. Marhaba, Habib Husin doakan, terus kat sana settle. Kadang-kadang ada perkara visa, ada perkara apa kan, Habib Husin itu juga dia punya beri sedekahnya kepada Habib Husin Al-Haddad. Mudah begitu aja, senang. Kita suudzon ya. Suudzon orang bikin apa semua pada kita salah, padahal bikin dia semua tak ada dosa ya, dan digalakkan. Bahkan itu satu alat untuk itu. Sebab itu Habib Noh Al-Habasyi dia masuk kedai-kedai orang kalau di Arab Street, kawasan Masjid Sultan tu, Kampung Jawa. Satu hari dia cuma masuk satu kedai, orang panggil dia tak nak masuk, satu kedai je dia masuk. Dan dia masuk, dia minta barang-barang dalam kedai tu, dia bikin, ada orang beri, dia bikin macam kedai bapak dia. Dalam surat khabar orang putih taruh Singapore Free Press 2nd August 1866. A Keling man who has been around for 50 years. Dipanggil Keling Habib Noh sebab dia orangnya gelap. Whom the Muhammadian regard as prophet. Orang Muhammadian tu orang apa, penganut agama Muhammad lah. Anggap seperti macam Nabi, wali lah. Mati berapa hari lepas. Dia ni ada PL. He has a habit of entering shops and making it like his own father's shop. Begitu ya. Macam bikin macam bapak dia. Dia masuk, dia bikin apa? Dia pun tak izin. Aku ambil. Kedai apa dia ambil? Dia pun suka orang tuan kedai tengok aja. Dia ambil. Ni aku ambil. Keluar bukan untuk dia bagi orang. Sekejap lagi tengok bisnes dia. Dia membantu, yang beri rezeki Allah, bukan Habib Noh. Tapi dia membantu tuan kedai untuk sedekah. Dan dia tolong deliverkan. Dengan ikhlas orang kasih pulaknya. Kemudian kabul tak? Kabul. Betul-betul yang mintakan Habib Noh pulaknya, yang bukakan jalannya pulaknya, usaha daripada tuan punya kedai dengan beri sedekah, yang punya jalan Habib Noh kabul. Lepas tu bisnesnya boom. Habib Ahmad Abdul Maula bin Tahir di Kota Tarim pun begitu. Kalau orang pergi rumah dia minta duit negeri engkau, duit negeri tak, duit Tarim kecil ya. Duit negeri engkau. Mereka kasih duit negeri. Begitu orang balik saja, masya-Allah rezekinya melimpah ruah. Orang yang tak bayar hutang pun bayar hutang. Itu ya. Ahmad Maula bin Tahir. Dikabulkan ya, itu cara orang-orang saleh yang minta kepada Allah Taala, berdoa sesuai dengan permintaannya. Sambil sujud, sambil nangis, pakai sebab itu kita minta ya. Pada malam nisfu Syaban, kabul tak? Kabul. Sambil apa? Sambil dalam masjid. Sambil apa? Antara maghrib dengan isyak. Sambil apa? Disupport dengan dokumennya lagi apa? Yasin. Yasin tu atas kita punya permintaan. Yasin, baca Yasin lagi ya. Tak cukup, besoknya puasa lagi. Biar doa kita tadi malam dikabul oleh Allah Ta'ala. Begitu cara orang lain. Kau tak ada lain bid'ah. Semuanya tu ya. Itu cara orang-orang memanjatkan permohonan kepada Allah Ta'ala, adabnya ya.
Alhamdulillah, benda yang dicakap ini semua dalam budaya kita ini. Negeri Hadramaut ya. Negeri Hadramaut zaman dia ialah apa 400 tahun lebih yang lalu ya. Tapi ini semua ni ajaran begini tu dibawa oleh ulama kita di sini sampai sekarang ini orang masih pakai. Yang tak faham, yang sedekah pun tidak, doa pun tidak. Tapi dia ada kasih juga dulu. Dulu ada. Tak tahulah agaknya ya. Wahai saudaraku, ketahuilah syarat terkabulnya doa sangat banyak. Di antaranya dipanjatkan dengan hati yang hadir, luluh dan niat yang benar. Jangan berdoa dengan hati yang lalai dan keras. Sikap seperti ini bertentangan dengan hakikat doa. Doa tu apa? Minta pada Allah Ta'ala ya. Minta pada Allah Ta'ala. Minta pada Allah Ta'ala kan kau lemah. Kok dengan sombong, dia tak dapat. Ya. Seseorang seharusnya berdoa dengan hati ikhlas dan tidak memiliki hubungan dengan selain Allah Ta'ala. Minta sama Allah Ta'ala tapi hajat sama manusia. Kau minta lah dengan dia. Dia sebagai sebab dan sebagai proses sahaja. Tapi yang mengkabulkannya dari siapa? Allah Ta'ala. Baik. Ini rahsia doa orang-orang yang mengenal Allah Azza wa Jal. Ya, mereka minta. Atau mereka sekali sebut aja. Baca Yasin 41 kali kan. Dia senantiasa bukan 40 kali, 41 kali. Hari-hari dah ada 2 Yasin dalam diri dia. 20 hari punya Yasin aja dah cukup untuk sekali dia doa kabul. Mereka dah ada reserve peruntukan doa kabul banyak sekali. Tetapi mereka tak gunakan. Sebab itu dia minta sekali aja beri. Wali-wali Allah lagi Allah Ta'ala bilang, kalau mereka minta pasti aku beri. Kalau mereka tak berlindung pasti aku lindungi. Itu wali-wali Allah ya. Begitu istimewa. Orang-orang yang lalai tidak memiliki hati yang bersih, tidak memenuhi berbagai syarat di atas. Mereka hanya pandai mengatur saja susunan kata-kata dan menghias doa mereka di hadapan para hadirin dengan suara yang indah dan lisan yang fasih. Betul tak? Menyusun perkataan yang indah. Macam-macam lah. Perkataan yang indah-indah, syair-syair dalam bentuk doa semua tu. Allah. Dengan suara yang dilunak-lunakkan. Tapi tidak mohon kepada Allah Ta'ala. Setakat mempersonakan saja. Banyak show sajalah. Sembahyang pun show, doa pun show juga. Ya. Allah. Orang-orang yang berhati bersih tidak memperhatikan saja susunan kata dan kefasihan dalam doa. Dia nak minta apa, dia minta. Dia tak ada atur, dia tak ada apa. Dia nak cakap, dia cakap. Apa yang dia rasa keperluan, dia cakap. Dia tak ada perlu, dia tak ada perlu. Sebab jika hati sibuk memikirkan sajak dan keindahan kata, maka ia akan melupakan keikhlasan yang merupakan syarat terkabulnya. Kenapa ya Habib ni cakap? So, Habib ni orang besar tau. Dia duduknya di India. Maka yang datang sama dia tu Maulana, orang kaya-kaya, raja-raja Hindi yang Islam lah. Semuanya begitu ya. Diorang biasa dalam, kalau di Hadramaut memang tak ada suasana begitu. Dia di India. Al-Andalus di India ya. Maka orang-orang besar-besar tempatan banyak panggil dia begitu. Jadi disebutkan jangan kalau dipanggil orang orang-orang yang tertentu, kau punya doa pun bukan main kau indahkan apa semua itu. Berdosa kau sekarang di samping kau tak kabul doanya, kau berdosa kerana kau menggunakan doa untuk mempersonakan orang. Dan dia tidak akan dapat berdoa dengan merendahkan diri dan hati yang hancur, lagi dengan bangganya doa, sebab dia yang ditampilkan untuk baca doa. Amboi, bukan main punya bangga, bukan main lagi ya. Dia ditampilkan bukan main, bagi dia punya atur punya doa bukan main lagi ya. Rendah hati tak tu? Dia tak rendah hati ya. Wallahu a'lam bissawab. InsyaAllah kita akan sambung baca pada pertemuan akan datang ya. Rahsia doa, adab doa, rasa sedekah, kedermawanan ya. Begitu. Sebab tu orang saleh kalau ada hajat dia banyak hajat dia doa. Dia doa ya. Dia doa dan dia beri sedekah. Dia beri sedekah dahulu sebelum kabul doa. Dah kabul doa lain lagi cerita. Begitu ya. Tu orang-orang saleh. Tawaduk dengan Allah Ta'ala. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha
إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Malam ini dan malam-malam berikutnya semua itu malam-malam kekurangan karuniaan Allah Ta'ala, malam-malam curahan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, malam-malam kita mendampingi Ramadan yang hanya tinggal berapa hari saja lagi, tinggal 9 hari Ramadan. Dosa kita masih banyak, amal kita belum ada. Nak minta ulang Ramadan, tak tahu jumpa lagi ke tidak tahun hadapan. Mudah-mudahan Allah ampun dosa kita, Allah Ta'ala terima kita, pandang kita senantiasa. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.